Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Саҥа сылга этэҥҥэ үктэнэн, бастакы үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэннэ. Дорооболорун уһун даҕаны уһун өрөбүллэр кэннилэриттэн эппитин-хааммытын эрчийэн, өйбүтүн-санаабытын сааһылаан, саҥа сылы саҥа былааннаахтык көрсүөҕүн. Дьэ, саҥа сылы көрүстүбүт, Ороһооспоҕо оонньоотубут, эргэ саҥа дьылы атаардыбыт. Уонна итэҕэл быһыытынан таҥха кэмнэрэ үүннүлэр. Манан сиэттэрэн бүгүн эмиэ бит билгэ таҥха туһунан кэпсэтэн ааһыахпыт. Үрдээх интэриэһинэй көрсүһүүлэр буолаары тураллар. Ыйытыылаах буоллаххытына, биһиэхэ эрийэн кэлин, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Дьэ, билэргит курдук, халлааммыт туруга сылыйан, эмискэ, эмискэ тымныйан киһини соһутта. Бырааһынньыктар саҕана Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар 7-8 градуска дылы сылыйа сырытта. Олох сааскы салгын кэлэ сылдьыбыта. Манан буоллаҕына, дьылы туоруурбутугар даҕаны, үлэни, хамнаһы былаанныырбытыгар даҕаны тускул күн-дьыл туругун сабаҕалаан биэрэрин истэн туһанарбыт элбэх буолуохтаах. Онон дьэ бу биһиги бары даҕаны норуот сөбүлүүр киһитэ, айылҕаны анаарааччы Тарас Лукич Тарасов биһиги студиябытыгар бастакы ыалдьытынан буолар. Баһаалыста көрсүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн, Тарас Лукич. Дьэ бу тускул билгэтэ диэн биэрииҥ онтон тахха ыһыл буолла быһыылаах бара турара. Онон буоллаҕына дьэ бу биэриилэргэр эн хайдах билэмминэҕин? Баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл биһиэхэ сырдат. Онтон бу биэрилэр диэн билигин онтон технология сайдан турар. Интернет бөҕөтө баар, спутник бөҕөнү үөһэнэн илдьэр. Онон барытын ортотунан ыллаххына син сөп түбэһэр курдук тахсаллар. Онон үчүгэй сайтары булуохха наада. Ону таһынан буолан мин бу уонна билигин сүрүннээн туох күн хамсааһынын, күн цикллара диэннэр бааллар. 11 сыллаах, 23 сыллаах, 34 сыллаах диэннэр. Ол олор булан хамсааһыннарыттан биһиги сирбит айылҕатан аһа тутулуктаах. Холобура күн цикла тахсыбыт кэмҥэ наар кураан кэлэр, онон тымныы кыһыннар буолаллар. Онтон күн цикла арыый даҕаны аллараа түспүт кэмигэр манна эстиитэ аҕайыыр. Ол оннугар буоллаҕына манна сииктээх уонна кыһыҥҥы өттө сылаас буолар, сайыҥҥы өттө тымныы буолар. Онон биһиэхэ билигин цикла түһэн турар. Бу түһэн турар кэмнэригэр олоробут. Инньэ гынан буоллаҕына биһиэхэ бу аҕыйах сылга дьэ бу оннук кыһыммыт сылаас, сайыммыт тымныы оҕус буолар буолуо. Ону иһэритиэххэ наада дьоннору. Уонна буоллаҕына толухан курааммыт диэн бу 2025 сыллаах өйдө улахан кураан кэлээри турар. Онно эмиэ эрдэттэн бэлэмнэниэххэ наада. Ууну иэн хаһаанан иҥнээн, холобура итинниктэн симмиир айылҕа бэйэтин оҥорбут туга эмиэ иргиэн кэлэ турар. Онон буоллаҕына симмиир итинэн сиэттэрдэххэ киһи син улаханнык сыыстарбат. Онон буоллаҕына бу быйылгы кыһыммыт буоллаҕына 95 сыллаахха уонна 74 сыллаахха буолбут кыһыннарга кини майгынныыр. Инньэ гынан булан бу наһаа сылыйда. Ол сылыйыыта ити сайыҥҥы төрт буолан охсуулаах буолла. Оччону сайыммыт? Сайыммыт сөрүүн буолара буолла. Тоҕо диэххинэ бэс ыйа ахсынньы ый бэс ыйга тэҥнэһэр. Ахсынньы ый үрдэ халаас этэ. Туохпут эмиэ олох халаас этэ, сэтинньибит. Аны билигин бу тохсунньубут эмиэ улаханнык биэһинчэ градус буолбата почти. Онон буоллаҕына эмиэ сайыҥҥы түөр охсут улахан буолар буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Ити хаһан да бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэллэр. Кинилэрэ айылҕа эргиирэ. Сөп, оттон бу картаҕын көрдөрөбүт дуо? Буола күн хамсааһына ити эстиилэрин сыллара. Буонна хурулла сылдьаллар. Буоллаҕына бу сүбэ биэс сыллаабыты маа тахсыахтаах. Билигин балабанан аллараана сылдьабыт биһиги. Инньэ гынан ити сайыммыт сылыйда, кыһыммыт сылыйда, ол оннугар сайыммыт сөрүүкэтийэр. Онтон маны үөһэ тахсыытыгар дьэ бу сүбэ биэс сыл саҕана бу урукку алтан хас сыллааҕы кытта биэһин сылларда Ээ, итинэн көстөр дии. Бу тыһыынча сэттэ үс сылтан ыла. Бу тыһыынча сэттэ үс сылтан ыла бүтүн эстиитин үөрэтиитин бара турар. Дьураты дьарыктаах киһигин доҕор. Манныгына киһи мээнэ дьарыктыбат. Бу манан туохтаатахха иһин киһи улаханнык сыстарбат. Дьэ сөп. Аны туран буоллаҕына дьэ бу Тускул диэн аат. Интэриэһинэй. Эн булан хас да сыл бу бэйэҥ ааккын ола биллэрбэккэ сылдьыбытыҥ дибэт. Тускул эдэр киһи дуу, кырдьаҕас киһи дуу диэн биһи үрдээн тэһиргиэтибит. Оннооҕор мин олох кэлин билбитим ээ. Оттон бииргэ үлэлиир дьон дьоннорун билбэт. Оннук ээ. Онно булан радио тахсабын. Радио тахсыбармын дьэ эппэккэ сылдьыбытым. Уонна туохтарга, улуустарга баран көссүүлэргэ сылдьыбытыбыт. Ону ити тускулгуду үчүгэйдик үлэтин дииллэр, уунутары көрөн тураннар. Диэн ол киһибит дьэ хороҕор үлэлии хороҕор үлэлээҕэ тыырыы чэпчир диибин. Бэйэҥ эппиэттэһэҕин. Бэйэм эппиэттэһэбин. Аны дьоммор эмиэ бабам биһэбин, эһиги тускул туһун олох кэпсээмэн диибин. Инньэ кэпсээбэттэр, онон бу кэнники ити телевидение тахсар буолбуттала диэбилэр буолбуттар. Ол санааттан оччоҕуна таҕыста. Онуоха дылы олох биллибэккэ. Оттон бу уонна туох экстремал турист дииллэр эбит эн тускунан. Ото кырдьык даҕаны бу маннык дьарыктаах киһи туох баар бу Саха сиригэр баар республикалары республикабыт улуустарын хин биир кырдьык эрийдэххинэ хатанар буоллаҕа дибит да. Биһи буолла ити туох айылҕа харыстабыл министерствота десант диэн тэрийэр туохтарга журналистарга. Онно сылын аайы сылдьабын мин. Уонна сылдьан эрэн мин бу хотугу улуустар, ордук хотугу улуустар улуустары барытын кэрийдэххинэ бу бэйэн ырытаргар үчүгэй буолар. Холобура айылҕаны ырыта олороҥҥун уже хараххар көстөр кэлэр. Абыйга сылдьыбыт абый, аллайыаха буола аллайыаха буола харахха көстөр кэлэр. Ону билбэккээн эрэ ол улууһу кэпсии олорон эмиэ оччотооҕу курдук. Хайдах кини туохтаан быһыылаан таһаала. Оны бэйэлэригэр наһаа майгыннаспаттар улуустар бу бары. Оннук ээ. Улуус улуус айылҕата да айылҕата айылҕата тус-туһунан буолар. Климата деген олох тус-туспа буоллаҕа. Уонна хотулар балан наһаа ыраах ыраах бэйэ-бэйэлэриттэн сүүстэн тахсыы километр. Иннэ буоллаҕына эмиэ уже туохтургар хэрэтэргэр чугастааҕына ылаҥын биллэрэ сатыгын. Уонна ти холобура билигин кэнники алаһый диэни киллэрбитим. Тоҕо диэтэххинэ туох халыма уонна алаһый диэн тус-туһунан өрүстэр. Уонна тус туһунан наһаа чугаһа уһуоҕаталлар. Онно ол түөт улахан бөһүөлэк баар Алыгайга. Олор балааны биһигини бу орто халыманыгы тоҕолбоон биһиэхэ доччону биһини айылҕабыт олаатын буолар диэннэр туруоссанна билиити Алаһый диэни биллэрэ сылдьабыт. Онтуот арыйда чугаһыыр кинилэргэ биллэрэргэ температура. Отон тыа оҕото айылҕаҕа чугас киһи буоллаҕын дии. Билиҥҥээҥҥэ диэри эмиэ бултуугун, алтыыгын, айылҕаҕа куруук таххар буоллаҕын дии. Дойдугар игин. Ханнык баҕаран киһи тыа киһитэ айылҕаны кытта ситимнээх буолар уонна мин бу үлэбин саҕалаабытым диэн тыа сиригэр оттуур кэмитигэр наһаа эрэйдэнэр этибит. Олору биһиги бу гидромиаппи биир күннээҕини биэрэр, нэдиэлэтээҕини биэрбэт, эгэ ый аҥардаатын биэрбэт. Инньэ тыаҕа оттуур киһи, холобура мастыыр киһи айылҕаттан дьаай тутулуктааххын. Ол быһыытынан холобура билигин мин ити нэдиэлэтээҕини биэс хонуктааҕыны, түөрт хонуктааҕыны биэрэбин. Оччо дьоннор уже былааннаналлар, маннык буолар эбит диэн инникигэ. Уонна ол ый аҥаардаҕына эмиэ биэрэбит. Оччо буоллаҕына бу тыа сиригэр ордук олорор дьоҥҥо үрдээх туһалаах уонна наадалаах буолар. Биһини буоллаҕына кыһыҥҥы тымныыбытыгар эмиэ наада буолар, сайыммытыгар эмиэ оттуурга эмиэ наада буолар, саас оҕуруот аһын олордуга эмиэ наада буолар, онон эргиччи наада курдук. Эн олох күүтүүлээх киһигин, эйигинэн эрэ олорор дьоннор тыа дьоно Ол иһин ити биллэр аатыыбыт. Уонна буоллаҕына бу туохха күн хамсааһына баар. Манна буоллаҕына үрдээн элбэх эстиилэр буолаллар. Онно буоллаҕына сир геомагнитнай полета диэн баар, ол хамсаатаҕына киһи доруобуйатыгар наһаа оҕустарар. Били магнитнай буурхалар диэн. Магнитнай буурхалар. Ити буоллаҕына киһи давлениетыгар да охсор, уонна буоллаҕына киһи итиннэ саамай сүрүн биричиинэтэ диэн туохха сытар. Киһи хааныгар эритроциттар диэн бааллар. Олор буол үксэ тимиртэн тураллар састааба. Инньэ буоллаҕына били ол хамсааһын, магнит хамсааһыныгар бу тимирдэрин тымыргар бары биир сиргэ мустан хаалаллар. Уонна тираһынайдаан тромба бүөлүүллэр, хайыыллар. Ол иһин, ол иһин буолла итинник кэмнэргэ дьэ ордук убаҕас хааны убатар эмтириһиэххэ наада. Эбэтэр утахтары, холобура итинник кэмнэр. Холобура мин биллэрэбин де хассыманы дьэ куһаҕан күн буола диэн магнитнай күн буолар. Онно диэн китин чугас тутун диэн оччоҕуна кэм киһи эрдэттэн бэлэмнэннэҕинэ ол ону күнү аһаран биэрэр. Ол иһин тик охсуута диэн онно саамай биричиинэтэ диэн. Оттон ити отчуттар олох эйигин кыдьыктаҕына сыл аайы күүтэр буолуохтаахтар. Аны буоллаҕына эн билгэлииргин сабаҕалыыргын истэр буоллахтара дии. Ону буоллаҕына олох сүрүһүп куруук этэҕин дуу, эбэтэр эмиэ туора туорагын эрийэллэр дуу? Ону буолааччы дьэ бу киммит тускулбут сыыһатан биһэн оппутун быдьаттыбыт диэчилэринэ бааллар. Ону оттон миэнэ мин курутуйан тэбинэ бу прогноз диэн сабаҕалааһын эрэ буоллаҕа дии. Точно эппэккин, точно маннык түһэр диэн эппэккин. Айылҕа диэн эбиэтэ Ону сабаҕалыыгын, онон буоллан сорох сирдэргэ где былыт хамсаан араанай буоллаа дии. Орону минен дүөт түһэр диэн киһи этэр кыаҕа суох, манан бу кэмнэргэ баар буолуон сөп диэҥин эрэ. Кыһырар иин дьоннор бааллар Бааллар, бааллар, онон аныдан эрийэр да дьоннор бааллар, сиэт да диир дьоннор бааллар. Эрийэр соллор. Ол гынан баран сүнньүнэн син таба этэр буолахна. Билин холобура бу гидрометтер оҥоро прогнозтар алтон эрэ бырыһын таайары. Онтон дальше билигин сайда илик, аҕуон бырыһан киин да тиийэ илик. Ону прогноз диэн сабаҕалааһын диэн алтуон бырыһан таайар буоллаххына улаата улахан ситиһии курдук буолар. 900 бырыһан киин да тиийдибэт. Тоҕо диэтэххинэ билигин ити халлааммытыгар циклон антициклон диэн курутун охсуһар. Ол антициклонтан циклонна хайата кыйыран ким да этэр кыаҕа суох. Уонна бу айылҕа диэн үрдэ уустук, оны айылҕаны холобура биирдэ этэн биэрбит эбит олортон. Улахан билгэһиттэр баар буолуохтара этэ буоллаа. Биирдии тэтэн бара олоруо этибит буоллаа. Онно холобура бу Япония курдук сайдыылаах дойду тугу барытын автоматиканы, интернети барытын баһылаабыт дойду те Фукусима буоларын дьаха билбэтэҕэ дии. Эмискэ былдьаппыттар ити. Холобура кинилэр эмиэ эрдэттэн билиэхтээхтэр этэ буоллаа. Кэм арааны прибордарынан. Онноор холобура итинник дьахайдар эмиир сиргэ тахса тураллар, уонна тахсар да былааннаахтар. Онон киһи биирдэ ыллын даҕаны маннык буолуохтаах диэн этэр да уустук. Оттон бу эн туох таблицаларын дьэ кэллиҥ? Баһаалыста маны сырдатыҥ. Бу таблицаларга буоллаҕына манна биһиэхэ ити күммүтүгэр туохтар диэннэр бааллар ол. Били эстиилэр бааллар. Ол эстиилэрэ буоллаҕына кини холобура сыл аайы холобура хатыланаллар. Ол быһыытынан холобура туох бээтинэ тахсар. Ону холобура 2000 холобура бу уон сыллаахха түөрт бээтинэ баар буолбут, манна 27 бээтинэ баар буолбут, манна 22 бээтинэ буолан эстии тахсыбыта кэнниттэн бээтинэлэр тахсаллар. Ол ону ылаҥҥын маннык сылларыгар туһаайаҥҥын тутан биэрэҕин. Ол туттахына хас хас сыллаахха бу буолбута эмиэ хатыланан кэлэр. Хатыланан кэлэр. Хатыланан кэлэр. Оччоҕуна быйылгы биһи сылбыт бу сылга майгынныыр эбит диэҥин онон сирдэтэн. Онно билигин быйылгы сылбыт ханныкка Тоҕон биэскэ уонна сеттон түөккэ тэҥнэһэр. Түөккэ тэҥнэһэрдэр. Онон боллаан итинни оҥордоххуна иһин барыта бэйэтэ орун оннугар тахсан эрэ. Сөпкө тахсан кэлэр. Уонна хайаан даҕаны тугу эрэ киһи иһин биир туохтаах бу сылларынан барыта сылдьаллар. Бу хас пятна баар буолбутугар дьэр холобура биһиэнэ бу 16 сыл уонна 15 сыл иккиэннэрэ 16 уонна 15 сыл иккиэн сөп түбэһэр курдуктар билигин уонна быйыл. Бу бэлиэтээһин. 75 95 сыллар. Бу бу быйылгы сылбыт. Ити быйылгы 15-тии бээтинэлэрдээхтэр. Наһаа интэриэһинэй дии. Оччо ини бээтинэ баар буоллаҕына олонну сиргэ эмиэ дьайыыта олох атын буолан хаалар. Ону биһиэхэ син биир бу күнтэн уонна ыйтан тутулуктаах дьоннор бу ханна да барбаппыт. Оннооҕор оттон күммүт туолар кэмигэр ити улахан муоралар уктаҕын таара прилив отлив оҥорор. Ол онтон эмиэ киһиэхэ эмиэ охсор күн ый. Ону ыйы кытта эмиэ холобура биһи ый тахсыбыт, ый туолбут, ый бүтэн эрэр дии былаһаны Тиэрэ түспүт, тиэрэ түспүт доруобуйатыгар охсуута эмиэ үрдээх улахан. Онон холобура син тутуһа арыттаххына итиннэ ыйы уонна биһи күммүтүн кэтиир маныыр балахан сирбитигэр айылҕабыт уларыйта иһин биэрэн буолар. Оттон бу тус бэйэҥ холобура бу манан дьарыктаныахпын сөп эбит диэн ити хас сыллаахха кэлбитэй? Эдэр эдэр буолуҥ. Ээ, ырааттаҕа дии, онтон тахса сыллаах этэ. 2000 сыллаах саҕана. Онно манна интернет... Буола бу миэнэ эбит, мен манан дьарыктаныахтаах эбиппин диэн санаа. Дэлэйэн эрэр этэ. Онно болан спутник хамсааһыннара бааллар этэ. Ону көрөн бараммын биһиги манна дьарыктана хатабыллыһы ыраһата тыа сирин дьонугар көмөлөспүт киһи диэн. Мин баҕалаах этим бэйэм. Холобура, арыйдаан ардаҕа да кэлэрин биллэрэн, туох эрдэ кэлэрин биллэрэн, тымныы кэлэрин биллэрэн, оччоҕуна тыа сирин үлэһит дьонноругар туома туһа баар буоллаҕына, кыдьыктаҕына сөпкө үлэлиир эбиппин диэн сыыйа саҕалаабытым. Аны Юрий Прошин диэн манна Якутскай гидромет туга баар этэ, салайааччыта баар этэ. Ол оҕонньорго сотору-сотору тиийэр этим, аастаах киһи этэ. Уонна кини дьаайда көмөлөһөр этэ итиннэ. Сүбэлээн. Сүбэлээн. Бу маннык дьарыктаннаххына араһата туохтуурум буолуо. Уонна толлох киһи ыллын даҕаны биирдэ таайар уустук. Онтон сыл аайы син сайдан бардаҕына литература билигин элбэх. Онон барытын хомуйан бардаҕына иһин орун оннугар тахсан иһэр курдук буолар. Оттон бу картаҕа туох да Бу буоллаҕына билигин бу 15 хонуктааҕы бар. Манна буоллаҕына билигин киин улуустарбытыгар эмиэ улахан оннук тымныы суох. 4 градустан баҕайы кэмнэргэ буолар. Оннуттан ортоттон 30 градус күнүскү өттө, түүҥҥү өттө буоллаҕына 38-37 градус курдук буолар. Олох сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга эмиэ итинник. Оннуттан бу арый да бүтүүтүн саҕана эмиэ кинилэргэ кыратык тымныйан ылыыһык. Ону уопсайынан быйыл да Бүлүүгэ үрдээх сылаас буолла. Сылаас, сааскы кэмнэр курдук. Өлүөхүмэ битигэр эмиэ сылыйыһарытта, үрдээн сылыйыһарытта итиннэ холобура. Аны туран балана хаарбыт билигин наһаа сорох сирдэргэ холобур Чернышевскайга уонна Мирнэйгэ метр курдук хаар буолан эрэр. 98 сантиметр хаар кинилэргэ. Уонна Бүлүү эҥэргэ эмиэ халыҥ хаар. Онтон бу киин улууспутугар мөттөх. Олору куоракка билигин сүүрбэ сантиметр хаардаах. Илин эҥэргэ эмиэ 30 сантиметр хаардаах. Уонна хаар түһүлүк олох. Вот это кыдьык глобальный итии диэн бар дии. Дьэ киһи барыта истэ-истэ кыдьык киһи толлор, куттанар дьэ биһиэхэ саха иһигэр холобура хайдах буолуон сөбүй ити? Билигин буоллаҕына Европа быйыл Европа быйыл дьоһо күүскэ тымныйда. Онон буоллаҕына дьэ урукку кэмнэргэ туох дииллэр этэ дьэ бу. Глобальнай итийии буолан эрэр, онон дьолу иэдэйэр буолуут диэбит. Аны билигин тымныйыы буолан эрэр диэннэр үрдээх элбэх киһи буолла. Оннотун мин итиннэ буоллаҕына Аллайыахаҕа илэрээ сылдьыбыппыт. Онно буоллаҕына түөрт государствоттан эмиэ ити тугу итийиини үөрэтээччилэр бааллар этэ. Олор кытта кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Олор буола биир көтөрү үөрэтэр, биир сири үөрэтэр, биир үөнү-көйүүрү үөрэтэр. Ол оннук үөрэтэннэр бэйэлэрэ орто температураны таһаараллар эбит. Ону кинилэртэн ыйыппытыгар төһө бу глобальный итийии бу хоту дойду охсуутуй диэххэ наһаа улахан суох дииллэр. Чэ 0,5, 0,25 градусов всего дииллэр. Уонна улахан оннук итии уон ити ити айдааны маны күүркэтимэн диэн холобура бэйэлэр этэллэр. Научный өттүн холобура кинилэр дакаастыы специально үлэлии сылдьар дьоннор. Онон биһи эмиэ бэйэбит дьоммутугар инньэ тиэрдиэхпитин наада, дьэ манна холобура итийэр буолла дьэ оттон урукку да сылларга эмиэ сылаастар бааллар этэ тымныылар бааллар. Олор буламаны эргийэн хатыланан кэлэ тураллар. Дьэ сөп, Тарас Лукичка бары махтаныаҕын, сэргэх кэпсээниҥ иһин. Уонна биһиги студиябытыгар эйигин бу ыйга биирдэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Билигин чэгиэн чэбдик буолуоҕун диэн рубрикаҕа көһөбүт. Өссө төгүл дорооболорун. Бу барыгытын кэлбит саҥа сылынан, сорохтор дьылынан дьэсэ, дьылбыт ыраатта дии, дьыл оройу буолар чугаат. Дьигинэн сыл, сылынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Дьэ бу хамнаныы имнэнии технологиялара, оздоровительнай технология диэҥҥэ билигин аан дойду барыта наһаа күүскэ үлэлии олорор. Ол курдук бу Россия даҕаны, атын даҕаны дойдуларга улахан бөдөҥ учуонайдар, улахан исписэлиистэр, улахан медиктэр ити оздоровительнай гимнастиканы сайыннарыыга үрдэ элбэх үлэлэрин оҥордулар. Биһиги буоллаҕына бу туохха ити уонтан тахса сыллаата, чэ уонча Кыайыы биэн сыл спорт дыбарыһыгар бу кыдьаал дьоннору, саастаах дьоннору доруобуйаларын туругун көннөрөргө үлэлэс эрэ диэн миэхэ маннык этии киллэрбиттэрэ. Михаил Владимирович Гуляев, билим спорт министрэ, инньэ диэн этии киллэрбит сарсыардааҥы физрээккэни бастаан ыыт, онтон сыыйа итинник технология көс диэн. Онтон билигин биһи бу миэхэ дьарыктанар Дьоннор ити 27 киһи баар, ол барыта алта уоннарыттан лаппа тахсыбыт, сэттэ уоннарыттан тахсыбыт, сорохтор аҕа уоннарыттан тахсыбыт хааса дьоннор. Хүннүнэн кинилэр 10 сыл дьарыктаннылар. Ол дьарыктаммыттарын түмүгэр билигин кинилэр сүһүөх ыарыытын умнан эрэллэр. Остеохондроз диэн вообще суох, кинилэргэ билигин суох буолла. Сүрэх ыарыылаахтар, Ити хас даҕаны инсуллаабыт дьоннор кэлэннэр, бу биһиги гимнастикабыт эрчиллэннэр кэлэннэр балай даҕаны үчүгэй буоллулар, хаамар, сүүрэр, хамныыр буоллулар. Онон ити оздоровительнай гимнастика туһата үрдэ улахан. Мин ааспыт даҕаны иһиригэ этэн туран бу учууталым Дмитрий Петрович Коркин урут лечебный гимнастика диэн ааттыыр этэ бэйэтэ ити дьарыктанарын. Ыалдьан Москваттан ыалдьан кэлэн баран быраастар аккаастаан кэспиттэрин кэннэ онтугата буолла ити бу билиҥҥи технологиянан ааттаах оздоровительнай гимнастиканан дьарыктаммыт эбит. Кини быраастар аккаастаан кэспиттэрин кэннэ 23 сыл эбии олорбута аккаастаан кэспиттэрин кэннэ. Именно кини режими тутуһар буолан, диетаны тутуһар буолан, оздоровительнай гимнастиканан дьарыктанар буолан уонна Санаатын күүһүнэн, медитация, бу санаатын күүһүнэн, олоххо дьулуурунан, олоххо тардыһыытынан уонна бу орто дойдуга мин олорор кэммэр хайаан даҕаны дьоммор-сэргэбэр туһалааҕы оҥорон барыахтаахпын диэн өйүнэн-санаанан олорон кини 25 сыл эбии олорбутун уонна хайдахтаах курдук улахан ситиһиини оҥорон аан дойдуга бу саха норуотун биллэрэн барбытын бэйэҕит бэккэ билэҕит. Ити чаҕылхай киһи мин ити Кининэн наһаа киэн туттабын, кининэн холобур оҥостобун уонна олох кини миэхэ бу таҥара курдук Дмитрий Петрович Коркин. Аны уоллааны бу оздоровительнай гимнастиканы дьэ биһиги хайдах хаалааппытый диэн эттэххэ ити Касуза Ниши диэн Япония учуонайа киһи айбыт гимнастикатын ону хайыннаран, онно эбэн-сабан биэнтэн тахсыы упражнениены биһиги бу күн алтынньы Бастакы күннэриттэн хаҕаламмыт бу билиҥҥээҥҥэ диэри Сөп, Захар Иванович. үгүс упражнениеларын оҥорон кэллибит. Аха, билигин кылгас реклама тохтуубут, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Дьэ, аһылгы бардыбыт. Ити кини Кацузин иши систематын сайыннарымы биһиги биэн алта, биэн сэттэ курдук упражнениялары оҥороммут ити хас сарсыарда дьарыктанаммыт ити мин миэхэ дьарыктана дьоннор ситиһиилээхтэр диэн мин этиэх кэриҥнээхпин. Ону буоллаан ити бүгүн ол систиэмэттэн ол систиэмэни биһиги итим биэн сэттэ упражнениятын барытын көрдөрбөтөҕүм быһыта тыытан онон-манан көрдөрбүтүм дьигинэн. Ону ити бүгүн тиһэх упражненияларыттан аҕай упражнениены көрдөрүөхпүт. Ол иннинэ биири маннык этиэхпин баарабын. Бу үнүрүн тохсунньу төрдүс уонна алтыс күннэригэр Москваттан кэлэ сылдьар улахан доктор педагогических наук Черкашин Виталий Петрович диэн улахан киһи кэлэн бу лекция ааҕан барда, семинар биэрдэ, онно кини этэр курдук. Бу быччыҥы уонна иҥиирдэри уһатар упражнениелары мээнэ оҥоруман диир диэн сүбэлээн барда. Ону буоллаан мин Испэр булан төттөрүлэһэбин, ону билигин даҕаны төттөрүлэһэбин. Тоҕо диэххэ биһиги сэттэ ый устата бурдук бэйэбитигэр ыга киирэн бараммыт, дьиппинийэн бараммыт, кыһыҥҥа кыһарыйтараммыт, бу кырыалаах кыһыҥҥа кыһарыйтараммыт, наар тоҥо-хата сылдьар дьоннор хайдах даҕаны иҥирбитин, быччыннарбытын ууннарыахпытын табыл, табыл бу табыллыбат ууннарыахпытын наада курдук буолар. Кини этэрин курдук табыллыбат курдук буолар. Хамныахпытын наада курдук буолар. Ол кини ити итии дойдуга дьарыктанар спортсменнарга оннук сүбэлииллэр эбит бу быччыннаргытын игин наа ууннарыман наадалаары быччыннары уонна наадалаах эрэ гына ууннарын диэн этэллэр эбит. Тоҕо диэхэ наһаа травматичнай диэн улахан спорт каналла. Онтон бу оздоровительнай гимнастика буоллаҕына биһиги быччаннары ууннарыахпытын наада. Дьаһалгы упражненияларга биһи үндүрүн Бу алларыттан хаамай интэриэһинэй бары интэриэһиргииллэр уонна бары үксүлэрэ претензиялар. Тоҕо алларыттан таҕыстын диye бу бу сүһүөхтэртэн тобук сүһүөҕэр бу сүһүөхтэртэн таҕыстын диэн этэллэр. Ону мин буллааннар этэбин бу ханнык баҕарар үүнэн турар сибэкки Тиит, талах барыта аллара өттүттэн барыта иппити байдынан аллара өттүттэн сэниэтин ылан тахсар дии үөһэ уонна бархаран сараа диэн тахсар диэн этэбин этэбин дии ол курдук буоллаҕына холобур бу тоҕо табыллыбат буолуой бу аллара өттүттэн тон йогалар ити биир систиэмэбит бу тарбах төбөтүттэн хаҕыллар тон йогалар буоллаҕына именно туохтан хаҕыллар бу аллара өттүттэн хаҕалаан бараллар кинилэр Оччоҕуна ити мин саныыр санаам сөп эбит, кинилэргэ сөп түбэһэр эбит. Ону бу тобукпутугар оҥорбуппут, манна оҥорбуппут, билим балааны бу үөһэ өттүбүтүгэр үрдэ боростуой упражнениелар. Бу Бу хинньигэс суу хуондуу биирбитигэр де бу. Сорохторго суон биир диэн буолар, сорохторго хинньигэс биир диэн буолар. Бу маны бу дэбиэрчи бу. Бу. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу бу мантан бу курданарбыттан үөһэ бу ити бары билэр эрчиллэргитэһиги бу. Биир өттүгэр, онтон төттөрү өттүгэр бу оҥордубут ити. Дьэ бу манна ити упражнениелар ити сөп буолаллар итийдик. Онтон буоллаҕына үйэ бу сүһүөхпүтэр таҕыстыбыт бу ханныбыт сүһүөҕэр. Онно буоллаҕына билэр упражнение бу баар, бу оҥордубут. Эбэтэр буоллаҕына бу харбааччылар бурдук оҥороллор дии бу. Бу буоллаҕына туран эрэ оҥорорго наһаа үчүгэй упражнение бу. Маннык бытааннык хаалаан баран, хүйэ түргээтэн баран бурду барыахха сөп бу. Онтон эмиэ аргаады бытаараан. Эбэтэр ити кэннинэн барыыта эмиэ бу. Тиэрэ түһэн харбааһыҥҥа маннык оҥоһуллар диэбэт да. Бу онтон хүйэ эмиэ түргэтээн барыахха сөп бу. Онтон эмиэ бытааран. Ити бу бу онтон бу онтон тарбахпытынан бүтэрэн кыйабыт. Махтанабыт. Тохсунньу 24 күнүгэр күнүс түөрт чаастан Сэргэлээх уоттара диэн культура киинигэр Единство и богатство России фестиваль лауреаттарын Гран-при хаһаайыттарын улахан кэнсиэрэ буолар. Эһигини күүтэллэр араас улуустар уонна Дьокуускай куорат талба талааннаахтара. Баһаалыста бу кэнсиэргэ кэлиҥ, сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ. Дьэ, таҥха кэмигэр киһи араастаан олоҕун, тапталын, оҕолорун таайтара, эттэрэ сатыыр идэлээх. Маныаха айылҕаттан бэриллибит өтө көрөр, кэпсиир, сэрэтэр, түстүүр дьон бааллар. Онон биһиги студиябытыгар бүгүн олус интэриэһинэй киһи ыалдьытты кэллэ, баһаалыста көрсүөҕүн Таяна. Үтүө күнүнэн, баһаалыста, манналар. Үтүө күнүнэн. Наһаа кыраһыабай кэрэ баҕайыттар. Дьэ, Таяна диэтэххэ, холобура мин тус бэйэм наһаа кэлэ дьүһүннээх, холку баҕайы быһыылаах уонна маҕан кумааҕылаах кыптыйдаах киһини көрөбүн. Онон буоллаҕына, бу кэл олор сэһэргэһиэх диэн бириибит биһиэнэ саҥа таҕыста. Онон бу айар бөлөххө, бу биһи бириибитигэр анаан эн биһиэхэ кумааҕынан тугу кырыйыҥ этэй диэн. Уонна был аха, уонна буллан дьэ бу кыргар кэммитигэр сэһэргэһиэххэ. Манна канарбытыгар эн кыратык маны ылаҥҥын ытыһыҥ ыккардытыгар тута түһэҕин уонна бэйэҥ баҕа санааҕын ханыыгын. Чэ, итинник санаатыбыт. Уонна дьэ бу эн баҕа санааҕын эн информационный полеҕын диэн. Мин маннык бэйэм ойуу бичикканамын оҥорон таһаарабын. Дьэ бары долгуйа аҕай тураллар быһыылаах биһи дьоммут. Дьэ, бастатан туран, бу дьарыкка эн хайдах кэлбиккиний диэн киһи ыйытыан баҕарар. Тоҕо диэтэххэ, киһи ылла даҕаны ман эн курдук иһин кыайан барбат буоллаҕа дии. Дьэ маннык эн хайдах кэллиҥ бу дьарыкка? Антон били куһаҕан үчүгэйдээх диэбит курдук сөп хатаан уруһуйдаабат буоламмын, онтон ону маны оҥоруохпун баҕам күүһэ бэрт буолан маны ыламмын туох Уруһуйум оннутугар кырыйаммын эскизтэрбин оҥоробун. Ону канарбыппын. Ото мин бэйэм ону улахан бу туох эрэ наадалаах быһыылаах дии санаабат этим бу необходимость диэн. Кыһалҕаттан диэбит курдук оннук оҥорон таһаарбыт. Оҕо ааспыттан да? Или кэлин? Кэлин. Оҕо сылдьаммын атын соҕустук хайар этим. Онтон билигин ити ол быыстапка Тар буолан бараммын именно бу манна хайыахпын. Хартыыналарбын иҥин оҥороору гыннахпына уруһуйун сатаан оҥорбокко кыайбат буоламмын онтукпун ода кырыйынан туохтары шаблоннары оҥорон таһаарар этим. Ол иһин оннук тахсыбыта. Уонна өссө атын дьарыктааххын дуу куруук маннык кыттыынан кыргыр дьарыктан Антон бу хайдара элбэх отон мин ийэм куруук этээччи киһи сатыырын киһи бар иккилиилээх киһи барыта сатыахтаах диэн ол иһин мин тугу эмит көрдүм даҕаны барытын оҥорон көрө сылдьааччыбын. Онтон кэлин буолан бу дьарыктарбыттан чорботоммот бу кумааҕыбын ордук ордоробун. Ол гынан баран оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу курдук эмиэ маһынан эмиэ кыһар буола сылдьабын бу. Арааһынай эмэгэттэри ити бэйэм дьарыгым быһыытынан бу холобур харысхаллары мигиттэн дьоннор ирдииллэр. Ол иһин была бу маннык курдук гынаммын бу маһынан харысхал оҥоробун бэйэм кыһаммын ону өссө туохтар дьээдьэлэр көрөн бараннар итэҕэйээччилэр уһуох бэйэр киһи үлэтэ буолбат дуо дииллэр маһы кыһар диэн дьахтар үлэтэ буолбатах дииллэр. Ону мас диэн оттон мин санаатахпына бу кумааҕым мастан оҥоһулуннаҕа дии. Онон бу первоисточнигар киирэн биэрбиппин, ол аата өссө дириҥэтэн биэрбиппин дии саныыбын. Аны бу холобур маннык гынаҥҥын эмиэ бэйэҥ уһуолта биэрэҥҥин бу холобур үс киһи кута чөл буоллаҕына ыал дьөл чөл буолар диэн уонна бу муостаах туйахтаах көмүскэнэр харыстанар кыахтаах диэн уонна бу дьоҥҥо дьиэҕэ кэлэн ымсыырбах харахтары көрбүтэ иҥпэтин диэн бу уоттаах харахтаах утары көрбөтүн аптаах тыллаах бу эппэтин диэн бу курдук харысхал уонна бу алгыһынан арчыланан маннык турдаҕына ааҥҥа ыйанан турдаҕына манан алгыс түһэр оччоҕуна киирэр киһи кири киллэрбэт тахсар киһи дьолу таһаарбат диэн курдук суолта биэрэбин Ити курдук холобур барытыгар ис хоһоонунан дириҥэтэн биэрдэххэ итинник тахсан иһэр. Онтон дьэ бу кумааҕыбынан кырыйаммын 12 арааһынай көрүҥнээх алгыстаах кыркалар диэн оҥорон таһаарбытым. Онтукпун буоллаҕына кэлин бу арааһынай көрүҥҥэ таһаараммын пластиковай ити кыракый харысхаллар ымыылары оҥорбутум. Онтон билигин бу курдук бу сыттыктары оҥороммун маннык курдук санаа хонор сыттыктара диэн ити оҥоро сылдьабын. Тоҕо диэтэххинэ киһи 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 барытыттан санаа кулута буоллаҕа дибэт да. Она ханаан кыайдаҕына кыайаҕын, ханаан ылыннаҕына ити билигин эппиттэрин курдук ханаан күүстээх буоллаҕына киһи тугу баҕарар кыайар. Ыарыыны да кыайар, кыайыллыбаты да кыайар, хатамматы да сатыыр буолар. Ол иһин ити курдук холобур киһи санаата бастаан кыайан наада. Бу ыттыгы киһи мынтан көрүөххэ сөп дуо? Суруктаах, бичиктээх. Алгыстаах ыттык. Бу полноценный ыттык буолбатах, сыттык үрдүгэр сыта ууран баран сытар сыттык. Бу байанайы холобур бу баай дуол тардар диэҥҥэ билиҥҥи холобур бу кризис үйэтигэр киһи холобур харчыга наадыйар былааныга киһи оттон байанайа диэн хаччыта буоллаҕа дии айаҕа батта ол иһин итинник курдук диэн суолталаах ол иһин ойуурбут тыабыт баайын курдук эһиги олоххо тэҥэ баай талым буоллун диэн итинник Олус үчүгэй. Сөп, онтон бу кыырпаҕын эмиэ биэрэбин. Бу мандыккытынан ылаҥҥыт эһиги бэйэҕит ыраастанаҕыт сөп. Холобур, бу аҥа дьыалаҕытын арыйан эрэр дьоннорго киһи санаата оноото ыраас буолуохтаах диэтиэппэт да урукку холобур санааларгытын, оноолоргутун ылаҥҥыт, бу маны ылаҥҥыт илиигитигэр төкүнүтэҥҥит олоххутугар буолбут куһаҕаны батын саны-саныгыт силлээҥҥит таһаараҕыт, ону көрөн олороҥҥутун маттаххытына эһиги онтуккут харысхал буолан таххар. Ыраастанааһын диэн буолар. Аҕа тобаҕар тынаҕыт эһиэхэ бэйэҕитигэр ыйанан турдаҕына, аһаа бу эмиэ бэйэтэ харыстыыр, биһиги информацияҕыт буолар, ол иһин итинник буолан тахсар сөп. Дьэ, бу курдук хартыынабыт бүтэн ситэн таҕыста. Бу маны эһиэхэ манна хаалларабын. Аны, ой, аны таһынан была Дьэ, бу курдук. Дьэрэ. Ты наһаа кэрэ Дьэ, бу курдук. таҕыста дии. Сөп. Дьэрэ. Дьэ, бу маны маннык этэр буоллахха, бу үс атахтаах чороон диэн таҕыста үһү. Үс атахтаах чороон диэн оттон уйгу быйаҥ иһитэ тирэхтээх диэн. Ханнык да балаһыанньаҕа тирэхтээх буолан тэрэҕирэҥҥит тураргытыгар өйөбүллээх, харысхаллаах буоларгытыгар диэн. Уонна бу бириэмэтэ кэлэн маннык кэм биэриигит таҕыста быһыылаах, ол иһин дьэ бу тылгыт уонна дьыалаҕыт арахсыбакка ыпсан, бу иэйиигитин өрө тутаҥҥыт, бу өбүгэлэргит үгэһин өрө тутаҥҥыт эһиги бу үчүгэй истээччилэрдээх, көрөөччүлэрдээх сэҥээриини ыларгытыгар диэн алгыс буоллун диэн эттэхпит буоллун. Манныкытын хартыына оҥостоҥҥут студияҕытыгар ыйаан туруоххутун сөп. Оо, махтал. Дьиҥэ ууран эрэ. Сөп, дьэ уонна сэһэргэһиэххэ эрэ холобура дьэ бу дьыл ханнык кэмигэр ордук эйиэхэ дьоннор били кэлэллэрий? Оттон миэнэ алгыс диэн сөп. Бэһэрэбэй диэн буолбатах. Алгыс диэн ол иһин буоллаҕына ханнык баҕарар кэмҥэ киһи бэйэтигэр бэйэтин санаам баттаата дуу диэтэҕинэ, ыарытыйаары гынным дуу диэтэҕинэ, олоххор туох эрэ үчүгэй түгэннэр буолуохтарын баҕардахтарына, оҕолотто оскуолаҕа киирэригэр, үөрэҕи бүтэрэригэр, кыайары, үөрэҕин кыайары, туохха баҕарар киһи алҕаныан сөп. Биирдэ даже уһун баай баттахтаах кыыс баттаҕын кырыйтарарыгар кэлэннэр ийэтэ алҕаппыта. Тоҕо диэтэххинэ, баттах диэн бу харысхал. Бу дьахтар харысхала, ол иһин былыр дьахтар маннык баттаҕын сиһин бу сиһинэн сиһин тоһун оҕуһун кубатан харыстыы диэн ол иһин маннык биир күнү өрүнэллэр эбит, баттахтарын ыһа сылдьаллар эбит. Ону ол кырыттардаҕына кини харысхала сүтэр диэн. Ону бу хабар кына алгыс диэн оҥоруҥ диэн миэһиттэ кэлэн миэхэ оннук идэ оннук проһунан кэлэ сылдьыбыта. Онтон дьэ бу түгэнинэн туһанан холобура бу саҥа сылга бэйэҥ көрөөччүлэргэр, чугас дьонноргор тугу баҕарыаҥ этэй? Вот эти эппиппит курдук киһи бэйэтэ бэйэтиттэн тутулуктаах ханнык да балаһыанньаҕа, ханнык даҕаны түгэҥҥэ холобур маннык этэн көрдөххө биир ыалга 6-8 оҕо улаат тэҥҥэ биир условияҕа төрүүллэр, биир генетическэй набордаах төрүүллэр. Ол гынан ким эрэ ситиһэр, ким эрэ ситиспэт диэн. Ити туохтан тутулуктааҕа диэтэххэ киһи санаатыттан тутулуктаах. Ол иһин биһи санаабытын онообутун уларытаммыт, үчүгэй өрүттүн көрөммүт, ханнык даҕаны холобур күнүс түүн буоларын курдук сырдык да баар, хараҥа да баар, ону үчүгэй өттүн тутуһаммыт, сырдык өттүгэр талаһаммыт инникигэ эрэллээхтик олордохпутуна уонна күн аайы бээҕитин сиэркилэҕэ көрүнэн баран үөрдэххитинэ, бээҕитин мичээрдээтэххитинэ, аттыгар сылдьар дьоҥҥутугар үтүөнү баҕардаххытына, эһиги олоххут эмиэ тулата оннук буолуо дии саныыбын. Ой, наһаа үчүгэй. Махтал, дьэ бу биһиги студиябытыгар кэлэн сэргэхсиппитиҥ, олох студиябыт хайдах сырдаабыт курдук буолла. Эйиэхэ махтал буоллун. Дьэ уонна билигин саамай таҥха үгэннээн турар кэмигэр таҥха оонньууларын көрдөрө кэллилэр. Культура колледжтан Роман Габышев уонна Валентина Адамова. Баһалыста. Көрсүөҕүн. Биһиги манна. Баһаалыста ууру. Дьэри уонна биһиэхэ дьэ оонньуулар араастар буоллаҕа дьэ таҥха кэмигэр. Бытта араас сэрэхтээх да оонньуулар бааллара буолуо дьэ баһаалыста кэпсээҥҥитин тардан кэбий. Оттон таҥха бу билиҥҥи кэмҥэ бу сахаларга, саха итэҕэлигэр биир илдьэ сылдьар эмиэ үгэспит буолар. Холобура, урут биирдиилээн оонньуур буоллахтарына, билиҥҥи кэмҥэ ити культура дьиэлэригэр, тэрилтэлэринэн даҕаны маннык таҥха киэһэтэ диэн ааттаан тэрээһин ыытар буоллулар. Ону биһиги оҕолорбутун эмиэ итиннэ кытыннара хатыыбыт. Ол эбэтэр Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжа төрүт культура халаатын студеннара маннык таҥха тэрээһиннэригэр оҕолорбутун кытыннарабыт. Оҕо олор биирдиилээн ханнык эмэ таҥха оонньуутун ылан литератураны үөрэтэн, чинчийэн, биһиэхэ көрдөрөн уонна дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ холобура этинэн-хаанынан билэн бэйэтэ практически бу бэйэтин үөрэҕэр тугун диэххэ сөбүй оҥкулун да бэйэтин үөрэҕин хайысхатын өйдүүрүгэр бу улахан көмө буолар. Онтон ити бары билэрбит курдук тохсунньу ый таҥхайа буолар дии. Ол сэттис чыыһылаҕа бастаан оһоҕоттооччулар тахсаллар, ол эбэтэр эдэр һэнэх үлүүкүттэр. Тахсаннар дьэ эргэ өтөхтөрү, үүтээннэри хөргүтэллэр, һэп оһохторун оттон кырдьаҕастар тахсалларыгар бэлэмнииллэр. Онтон 14 чыыһылаҕа дьэ кырдьаҕастарбыт тахсаллар. Уонна ол үүтээннэргэ бэлэм үүтээннэргэ кэлэн олохсуйаллар өтөхтөргө. Уонна 14 чыыһылаттан хаҕалаан 19-ка диэри бу күҥҥэ билгэлэнэр, олус диэн үчүгэйдик хөпкө таһаарар буолар. Ону былыр биһиги өбүгэлэрбит билгэлэнэллэрэ олус диэн кутталлаахтар. Ол курдук остуол үрдүүтэ баар, бүлүүһэ үрдүүтэ, һылгылары иһиллээһин, таҥха иһиллээһин диэн сөп. Ону билиҥҥи үйэҕэ итинниги оҥорор олус диэн кутталлаах буолар. Онон биһиги бу кэмҥэ бүргэс сүрдүүтүн, этэрбэс хаамтарыытын, түөрэх быраҕыытын оҥороммут бэйэбит бу баҕа санаабыт туоларын туолбатыгар билиэхпитин сөп. Уонна ону таһынан өссө даҕаны бааллар. Ол курдук иннинэн эмиэ билгэлэниэххэ сөп, бу тапталаахпын кытта бииргэ буолабын дуу, суох дуу диэн эмиэ бу эдэр ыччаттар наһаа оннугу туһаналлар. Интэриэһиргиир буоллахтара дии. Уонна бу нууччалар кэлиэхтэриттэн хахаларга өссө хаартынан хэрэбиэйдиэн бар. Хаартынан киһи хэрэбиэйдэнэн эмиэ бу сылга миигин туох күүтэрий? Оннооҕор бу ыйдарынан кытта билгэлэнэллэр. Бу бу сылга уопсай туох күүтэрий? Уонна бу ыйга улахан туох суолталаах күннэр буолаллар диэн эмиэ билгэлэнэллэр. Олус интэриэһинэй. Ото иһи бэйэҕит эмиэ интэриэһиргээн дьэ дьону оонньотоҕут, оттон бэйэҕитин эмиэ иһин билгэлэнэҕит да? Бэйэбитин билгэлэнэн аһаа. Ити күлүк көрөөһүн диэн баар. Ону киэһэ дьоммун кытта олорон эмиэ бу таҥха күннэригэр күлүк көрөбүт. Уонна күлүк көрөргө киһи фантазията үлэлиир буоллаҕа дии. Ой, бу туох эрэ таҕыста, туох эрэ таҕыста диэн, ой, эдьиийим холостой буоллаҕа дии. Ону, ой, эйиэхэ эр киһи таҕыста, ол аата бу ыһылга үрэҕин аҥаарын көрсөр эбиккин, диэн эмиэ ити билгэлэнэбит бэйэбит дьиэ кэргэнинэн. Оттон ким Роман эн бэйэҥ эмиэ дьарыктанаҕын да? Оттон мин бэйэҕин көрүүлэнэ. Сүрүннээн били эдэр игин сылдьанмын көрүнэр этим. Онон бу манна холобура киһи таҥхаланар таҥхаланар инникитин билгэлэнэр буолан туора биир төлөбүр бар диэн этэллэр. Ол иһин булан токулары сүбэлиэм этэ таҥхаһат киһи таҥхаланыа иннинэ туора бэрик биэрэрэ буоллар. Оччоҕуна буллаҕына ол оннук быдан ордук буолуо этэ бэйэтигэр холобура инники олоҕор дьылҕатар дьылҕатыгар да көрсүөхтээҕин көрсүбэтин курдук э көрсөрүн курдук наоборот төттөрүтүн холобура төттөрү ылан кэбиспэтин курдук дьылҕата холобура дьылҕа таҥха диэн холобура биһиги саха итэҕэлигэр айыылар буолар буоллахтара дии бииргэ сылдьаллар сөп оннуттан бу таҥха оонньууларыгар туохтар бааллар үгэстэр холобура бары үксэ холобура таҥаһы таһырдьа айыы уһуохтааххын диэн дии сүлүкүттэртэн хэринэн холобура тымтыгынан кириэс оҥороммут түннүкпүтүгэр ааммытыгар игин ити ыйыыбыт дии улаханнык холобура таҥхаланыахтаах киһи кэпсэтиэ уһуохтаах дии холобура ити ойбон иһиллээһиҥҥэ сэттэ күн иннинэ кэпсэтиэ уһуохтаах ону дьоннор булан холобур киһи кэпсэппэт буоллаҕына арааһа таҥхалан аары сылдьар диэннэр холобур хэрэйэннэр Уже билэллэр. кэпсэппэттэр эбит оннуттан сууну тарааны уһуохтаахтар эбит онно ти билиҥҥи кэмҥэ эмиэ Билиҥҥи кэмҥэ табагаһа уох буолубат да. Ата иһиэхэ ордук олох эдэр оҕолор ыччаттар кэлэр буоллахтара дуу орто хаастаахтар эмиэ тиийэн кэлэллэр. Оонньоторбутугар буоллаҕына араас дьон бааллар һэ. Сорох эдэр кыргыттар кэлэннэр ол сүрэхтэрин аҥаарыгар билгэлэнэллэр. Онтон хаастаах дьоннор билэллэр буоллаҕа дии. Онно кэлэннэр дьэ бу олох харахтарын химэн тураннар ыйыталлар. Онно бу ыһылга туох туолар эбитий диэн истэргэ ханыыллара биллэр. Турукка киирэннэр оны туталлар, онно кэлбитин быһаарар буоллахпытча. Дьону ээ кырдьык оннук бараары сылдьабын аһаа диэн сөбүлэһэллэр. Онтон эдэр кыргыттар били эдэр эдэр курдук буолтара диэн ой диэн бараннар аһаа сөп махтал диэн баран хаалаллар. Оннук эмиэ баар. Сөп, билигин бу кылгас рекламаҕа тохтуубут, онтон хайаан даҕаны көрсүөхпүт уонна оонньууларгытын көрүөхпүт буоллаҕа дии. Үс оонньууну көрүөхпүт. Реклама кэнниттэн. Дьиэрэ оонньууларбыт туһунан кэпсэттибит. Аны бүгүн ханнык оонньуулары көрдөрөбүт? Баһаалыста. Бастакы оонньуубут аата Бүргэс сүүрдүүтэ диэн. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй үлэтигэр суруйан хаалларбыт оонньуута. Холобура, хобордооҕу ыланнар хобордооххо хобордоох ортотугар маннык кыракый төгүрүк уруһуйдууллар эбит. Бу күн бэлиэтэ буолар эбит. Уонна бу хобордоох тула эмиэ улахан төгүрүк уруһуйдууллар. Бу дьиэ бэлиэтэ буолар эбит. Уонна бу хайысхаларынан илиҥ, арҕаа, хоту диэн маннык хайысхалары бэлиэтииллэр эбит. Илиҥ өттүтүр холобура бу Айыыһыт уонна Үйэ Иэхсит суола, Дьөһөгөй суола, Уһун Куйаар диэн да. Сөп. Онно дьэ бу холобура бу бүргэспит. Бүргэскэ буллаҕына ортотугар инньэ анньан бараннар сап иилэллэр эбит сөп. Бу сабы бу бүргэһи ыланнар ортотугар маннык туһаайан тутан тураллар. Сөп. Оннуттан бу кэлэр сылга миигин холобура туох күүтэр эбит диэн маннык хамсаппакка эрэ тута сатыыллар гынан баран бу бүргэспит бэйэтэ хайаан киирэн барар. Хамсаан киирэн барар. Уонна ордук холобура бу бүргэс холобура бу уһун куйаар дуу аха айыыһыт эбэтэр уонна иэйэхсит иҥин суолугар тардыһар буоллаҕына холобура бу айыыһыт уонна иэйэхсит суолугар тардыһар буоллаҕына бу оҕо уруу бэлиэтэ буолар сөп дьөһөгөй суола холобура бу эмиэ үчүгэйгэ сырдыкка кэрэҕэ эмиэ тардар бэлиэ буолар дьи сөп Барыта туспа суолталаах буолар. Туспа суолталаах буолар. Аны Аны буоллаҕына этэрбэс хаамтарыта диэн баар, бу эмиэ былыр биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан баар. Кинилэр буоллаҕына ортокун аарар онтон хаҕалаан этэрбэстэрин хаамтаран киирэн бараллар сөп. Ол эбэтэр кинилэр маннык туталлар уонна күн эргииринэн эргитэллэр. Бу баҕа санааларын ханаан бараннар, өскөтүн этэрбэс итинник эргийэн кэлэн баран бу тумсуран түстэҕинэ тахсан бара турда диэн. Ол аты бу баҕа санааҕыт туолбат диэн сөп. Онтон бу кэннинэн түбэстэҕинэ, баҕа санааҕыт туолар эбит диэн кинилэр эмиэ олус үчүгэйдик билгэлэнэллэр эбит. Билигин маны эмиэ биһиги оонньотооччубут, дьоннор сүрдээҕин диэн интэриэһиргииллэр уонна наһаа итэҕэйэллэр. Уонна буллаҕына өссө түөрэх быраҕыыта диэн баар. Бу эмиэ баҕа санаа туоларыгар туолбатыгар диэн сөп. Бана оонньуурга буллаҕына киһи турар уонна түөрэҕин бу маннык сүүһүгэр тутар уонна санаабыт санаам туох диэн санаабыт санаам туолар доо диэн баран бу оройунан быраҕар сөп. Өскөтүн бүргэһэ баран умса түстэҕинэ, ол аата туолбат сөп. Онтон тиэрэ түстэҕинэ туолар диэн. Бу маны эмиэ эдэр ыччаттар, хаастаах даҕаны дьон олуһун диэн сөбүлээн оонньууллар. Онтон бүгүн быраҕыахха сөп дуо? Быраҕыахха сөп. Холобура, хамыйаҕы ыланнар бу маннык иһинэн Ханаан холобура иччилиигин, хана иҥэрэҕин. Уонна санаабыт санаам туолуох буоллаҕына, түөрэҕим олоро төс диэн бараҥҥын оройун үрдүтүнэн маннык быраҕаҕын. Умса түстээх булаҕый дииллэр. Онтон тиэрэ түстэҕинэ тускоу Ол аата туолар диэн буолар. Үс төгүл оннук быраҕыахтаах. Онтон уопсайынан тиһиэхэ хаамай элбэх оонньуулары оонньотор буоллаххытыы, онтон хаама хөбүлүүр оонньуулар оонньуу. Саамай хөбүлүүр оонньуубут буллан бу бүргэс сүрдүүтэ. Бүргэс сүрдүүтэ. Үрдээн итэҕэйэллэр. Наһаа итэҕэйэллэр аһаа. Уонна хөпкө таххар курдук да. Кинилэр этэллэрин хөпкө таххар курдук тоҕо диэтэххэ били хас биирдии ыал бэйэтэ былааннаах буоллаҕа дии. Бу сылга бу маннык улахан улахан тугу эрэ массыына ылынар им буоллахтарына оруобуна оннук таһаарбыт буолар. Холобура быһаараҕын ол аата бу сылга эйиэхэ улахан атыыны-кутууну ыларга сөптөөх кэм кэлбит, дьиэ дьиэ ылыныаххытын сөп, массыына ылыныаххытын сөп диэн быһаараҕын. Оччон наһаа үөрэллэр сөп. Мин кырдьыктыы булунаары сылдьабын. Эбэтэр мин кырдьыктыы бу кэлэр ыйга ханна эрэ бараары сылдьабын, ыраах айаннаары сылдьабын диэннэр наһаа үөрэллэр. Онто туох эмэ күлүүлээх игин баҕай түгэннэр иһин баар буолаллар да? Күлүүлээх түгэннэр баар буолаллар. Кэпсээн онтон биир эмэ. Күлүүлээх түгэннэр баар буолаллар бу түөрэх быраҕыытыгар. Хэп. Били быһаараҕын дьоҥҥо. Аны наһаа үчүгэйдик тураллар хэп. Оны те аттынан ааһан иһэр дьоннор били интэһигэн көрөн тураллар уонна кыракый оҕолор кэлинэ күлэллэр. Ити тугу гына турарый диye улахан байтык ыйыталлар хэп. Ити дьээчи тоҕо инник турарый? Тоҕо маннык сүүһүгэр туппутуй диэннэр наһаа улаханнык ыйыталлар. Онтон ол билгэлэнэ кэлбит киһибит күлэн тоҕо барар. Ону быһаарар буоллахпыт бараларыгар. Оннук холобура кыра оҕолор өттүлэриттэн. Инник күлүүлээх түгэннэр тахсааччылар. Онто били кинигэнэн эмиэ кэпсэтии диэн баар дии. Били эмиэ ыйыталаһаан. Ол хайдаҕый? Оннук эмиэ баар даһыга? Баар аха. Ол гынама биһи оннук онньоппоппут сөп. Тойуккана итимиэ туох? Бу күннэргэ биллэн турар бары маны бу үйэлэри туолан туораан кэлбит үгэс быһыытынан биһи итэҕэйэбит. Ол гынан баран бу билиҥҥи үйэҕэ дьэ билигин дьиэ арааһына таас, маас дьиэ диэбит курдук ону холобура итинник таҥхалыыр киэһэлэр ханна эрэ биир сиргэ буолаллара ордук дуу биитэр мин бэйэм олорор дьиэбэр итинник туохтары оҥоруохпун сөп дуу диэн билгэлээһиннэри. Билгэлээһиннэри да? Ити холобура ити этэрбэс хаамыытын мин дьиэбэр хайа оронтон саҥалыыбын диэбит курдук да. Аха, то бу билиҥҥи олох ирдэбилинэн ол таҥхалыы барабын диэн баран ханна эрэ ол былыргы балаҕаҥҥа ин барбат буоллахпыт дебут да оттоттобут. Ол иһин киһи алаһа дьиэтигэр таҥхаланара эмиэ сөптөөх буолан тахсар. Аха. Холобура ити кулуупка иһин буолар тэрээһиннэр хайдах эрэ маннык туох курдук барыахтарын сөп. Маассабай. Да, маассабай сөп. Аха. Онтон булана бу таҥха оонньууларын киһи бэйэтэ маннык холобура дьиэтигэр оҥороро ордук дии бэйэбит. Ото ити кырдьык маассабайга киһи барыта көрөр буоллаҕа дии. Батта, онно киһи хайдары толлор айын буолуо дии. Отон били киһи туттубаттар да. Таҥхалана тиийдэҕинэ били кыһалҕалаах киһи тиийэр буоллаҕа дии бэйэтэ туспа ыйытыктаах. Ону холобур ол элбэх киһиэхэ тиийэн ол бэйэтин ис санаатын арыйарыгар даҕаны киһи табыллан хаалыан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэтин дьиэтигэр ол аргаайдык олорон таҥхалаабыты быдан ордук буолан тахсар. Ото уонна уопсайынан бу саҥа сылга эһиги бэйэҕит чугас чугунтур тугу баҕарыаххыт этэй? Дьэ бу таҥха кэмигэр. Таҥха кэмигэр. Итинник холобура бастатан туран эҕэрдэ тиэмэтэ биһиги бу төрүт культура халаата бу былырыын диэн буолар буллаҕа дии 30 сылбыт туолла ол иһин буоллаҕына бу биһиги үөрэхпитигэр үлэлээбит үөрэммит оҕолорго барыларыгар эҕэрдэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Унаахабыт сирин олохтоохторугар баҕарабыт биллэн турар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьоллоох, соргулаах олоҕу, уонна Аммам дьэдьэнин курдук минньигэс, олоҥхо курдук уһун, доруобай буолун, чэгиэн буолун, Аммам хардааны иһибэккитин курдук, ап-сарга аатырар албан ааты баҕарабын. Махтал. Дьэ бу оҕолорбутугар Ромаҥҥа уонна Валентинаҕа махтанабыт. Наһаа сэргэх кэпсээҥҥит иһин, наһаа үчүгэйдик кэпсээтигит. Киһи хайдах эрэ ону-маны билгэлэниэҕин баҕарда. Дьэ, онтон бүгүн биһиги студиябытыгар Хатас нэһилиэгиттэн Сайдам ырыа ансаамбыла биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Баһаалыста көрсүөҕүн. Анатолий Чичахов тылларыгар, Алексей Калининскай мелодиятыгар «Дьокуускай куоратым» диэн ырыаны бары бииргэ ыллаһыаҕын. Дьэ уонна аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри чэгиэн буолуҥ.